Norok khwlai ke ang tini kaisa kok tang sai khwnanai kok tang ni bumung rangsang ni desh mo rangsang ni desh kothomano sikya sar sukomoni debruma engge phadi जों khwnalani rangsang ni desh ni kok tang no hayung kotrmao tongo Mahadesh Asia Bharat ni mungui tongo kaisa India Uttar Phaching Himalay Sukhani Kashmiri Gongani Semi Gongotri Tuima Godavari Jati bo Kobang Kok Kobang Gila no Dormo Haifano Hansa Tongo Khayu Janija Kormo Hayungo Tai Krui Bharat Hai Naithok Desh Joto Jati no Milui Tongo Jotoni Desh Kanmung Juda Sunmung Juda Kok Juda Juda Bharat Amano Nognai Tongo Bir Juda Orono ani kothoma payo jotono khulumba ke hambai